Tikcu caan ṭha, caan sunglawi tak in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu Pathian fale nan zate hnenah Pathian in lungawinak, hnangamnak le thluasuahnak thar lo pe cio hram seh. Tuihsun ah Pathian mi ropi zet Paul ih thlacam thupi a dilmi lo le a tarlanmi hi ruah tlak zetin ka thei ih, Thlarau lam ih a fa a simi le a zirh a hruaimi Timote hnenih thlacam thupi a tarlanmi hmang hin tuihni ih thlacam thupi kan tarlan ṭheumi le tuihni ih kan dil ṭheumi thaw hin ziangtluk a tan aw a si lo len. Hi Paul ih thlacam thupi a tarlanmi hi kannih tein tuihsun ni ah thupiter a tlak in kan ruat maw? Paul Pathian mi hman ropi, Pathian ih a kawhmi le Pathian ih nasa zet ih a hmanmi in ziang ruangah hitivek thlacam thupi hi a thawh, a dil, a tarlang si pei? Khuitawk kan hmu ti si len Timote kuat khatnak bung 2 cang 1 ihsin cang 4 karlak ah hin Timote hnenih thlacam thupi a thawhmi phun li rori kan hmu ih, himi pawl hi an thupi ngaingai tuihsun ah kan zoh ding a si. Asilen siarnak cang khatnak ka run nei ding. Timote kuat khatnak bung 2 cang 1 a hmaisa bik ih ka lo fial duhmi cu, ka lo ngen duhmi cu, a sa tuahter ka lo duhmi cu tinak kha a si. Mi hmuahhmuah hrangah Pathian hnenah thlacam uh. Nangmah a lo duhdawttu hrang lawngah ti si lo, nan kawhhran hrang lawngah ti si lo, mi hrekkhat hrang lawngah ti si lo, mi hmuahhmuah hrangah thlacam rawngbawlnak ih a thupit zia hi Paul hin a kai nasa. Hitawkah mi hmuahhmuah hrangah thlacam uh. Dil uh, a ti. Midang ai ah thlacam uhla lungawi thu sim uh. Zumtu dinhmun in Efesa kawhhran kilkhawitu Timote ih hnenah mi hmuahhmuah hrangah thlacam uh, dil uh, mi zate ai awh ah thlacam in lungawi thu sim uh. Zumtu nunnak ah thlacam hi a thupi tuk lawmam. Culen a thlacam dilmi thu li hitawkah kan zoh ding. A pakhatnak ah Paul in thlacam a dilmi a hmaisa bik kan hmuhmi cu daite le hnangamte ih kan um theinak dingah a ti. Daite le hnangamte ih kan um theinak dingah. A siat zetmi lo len a mawinak cop in a hlo reromi hi kan leilungpi ah hin ramtin ah daihnak an ti, khat le khat remnak an tuah asinain daihnak a thleng thei lo. Hmunkip ah sualnak a karh, buainak a karh. Cumi thawi pehpar aw in tikcu caan neta ih um kan si ih ruangah daihnak famkim hi leilung tlunah kan Bawipa Jesuh Khrih in in rong hruai tiang a um lo ding. Asinain hitawkah Paul in daite le hnangamte kan um theinak dingah ti. Pathian hnaṭuannak ah kawhhran sungah Pathian hnaṭuantu pawl siseh, ṭuanpi thawi karlak ah siseh, innsungsang hnangamte le daite kan um theinak dingah cun kan nun ih Pathian cangvaihnak hrawlawknak hi si. Cumi dingah hin thlacam a ṭul. A thupi tuk lawmam. Paul in curuangah daite le hnangamte kan um theinak dingah a ti. Himi ah innsungsang le kawhhran le pawlkom lawng si loin thlarau lam thawi pehpar aw in nitin kan nunnak ah harsatnak, mitthli tlaknak, nu le pa, u le nau, sung le khat ih mualliam sannak a si lo hmanah Satan palai, Satan hmanrua a phunphun ih dodalnak, relsiatnak, setenak, phuhsuam nautatnak le a phunphun leilung tlun ih a run kenmi harsatnak lakah kan nun buai loin hnangamte kan um theinak dingah cun kanmah rori khal in thla kan cam a ṭul ih, midang hrang rori khalah thla kan camsak a ṭul ih, cu thlacamnak dingah hnangam tak le daite in ziangtinkim ah buaibai loin Pathian khuakhannak par ih ṭhum awk theinak an thiam theinak dingah damlo hrangah maw, asiloin Pathian hnaṭuantu hrangah maw, kawhhran hrangah maw, innsungsang hrangah maw, daite le hnangamte ih kan um theinak dingah, tiah Paul in a pakhatnak ah thlacam thupi a dil. A thupi tuk lawmam. mitthli tlak riahsiat ton caan ah tla thil tumpi taksa dan kan tuahsak aw thei lo. Ṭongkam thiam in a phunphun in kan hnem aw kan ti hmanah lungzurtertu le a phunphun in minung kan nunnak in kekkuaitertu fang si. Kan nunnak taktak ih daihnak le hnangamnak in pe theitu hi Pathian a si. Asinain cuvek caan ah kan taksa rori in harsa kan zoh, asilole damlo kan ṭawiawm maw, asilole thlaza kan camsak timi hi a sang zetmi rawngbawlnak a si. Curuangah Paul in thlacam thupi a pakhatnak ah a tarlanmi cu daite le hnangamte ih kan um theinak dingah a ti. Kanmai hrang rori khalah daite le hnangamte ih kan umnak thla kan cam a ṭul ih kan ṭuanpi, kan rawngbawlpi, kan u le nau, zum lotu, leilung tlun pumhuap hrang khalah hnangamte le daite um theinak ding thlacamnak hi a rawngbawltu lo le zumtu pawl in kan ṭuanvo tumpi a pakhatnak Paul in thlacam a tarlanmi si. A pahnihnak ah kan feh peh ding. Pathian ṭihzahnak thawn ziaza ṭha ih kan nun theinak dingah a va thupi ve. Pathian ṭihzah le ziaza ṭha hi, ziaza ṭhatnak hi ṭhen theih a si lo. Mi pakhat in Pathian a ṭihzah a si ahcun a nunnak ah ziaza ṭhatnak a lang tengteng. Mi pakhat in ziaza ṭhatnak a rak nei a si ahcun kan theih lo sungah a nun sungte ah Pathian ṭihzahnak thuk tak a rak nei a si ṭheu. Himi hi ṭhen theih lo, keh le vor ih feh tlang si. Kehlam lawng kan ke a ṭha si len, rei kan feh thei lo, kan bai, kan awl tengteng. Mi zoh khalah a rem lo ngaingai. Asinan kan keh le vor a pahnih in a ṭha a si len, mawi tein mi zoh khalah a rem ih kanmah khal a fehtu khal kan rem, rem tein kan ke kan kar thei si. Cuvekin Pathian ṭihzahnak le hitawkah nuncan ziaza ṭhatnak, nuncan ziaza mawinak, nuncan ziaza duhnunnak hi a kop aw ringringmi si. Ṭongkam dangin kan rel a si len, Pathian, Pathian tiin, Pathian duh zet vek ih sal aw fawn si. Nuncan ziaza ah hrokhrawl zet, phakar zet, mi iksik nei zet, a mi siatnak ding khuakhan timi kha thil cang thei a si lo, thil mil aw lomi mah le mah bum aw si. Cule Pathian ṭihzah cu ziang vek ha si? Pathian ṭihzah hi a van a khum tuk lawmmam. Thufim bung 1 cang 7nak, nauhak khat in an baihatmi a si. Pathian ṭihzah cu fimnak ih hramthoknak a si. Fimnak hmuahhmuah kha Pathian ah a um ih, mi pakhat in Pathian a ṭihzah, a upat, a sunloih ih, Pathian duhzawng a hawl a si len, a nunnak ah fimnak kha a thok si. Pathian fimnak in a thuam ih tuah ding, tuah lo ding, ṭong ding, ṭong lo ding, sup awk a ṭul caan ah sup theinak, ṭongsuah a ṭul caan khalah ṭongsuah theinak, ralṭhat a ṭul caan ah ralṭhat theinak, cumi fimnak kha Pathian in mi a pe a si. Curuangah Pathian ṭihzahnak a si hin fimnak hi a ra ih nuncan thiamnak khal a ra. Curuangah a pahnihnak ah Paul in thlacam thupi a tarlanmi cu Pathian ṭihzah ih ziaza ṭha neihnak ding hrang a si. Pathian hnaṭuantu hin kan ṭul cuang in ka thei. Zumtu pawl hin tuihsun ni ah ziangruangah kan keh le vorh minung pawl kan neh thei lo ti si len kan nun an zoh ih, kan cangvaih dan an zoh ih, kan ṭong dan an zoh ih, Khrih hmel a cuang lo ṭheu zo vei tampi cu. Curuangah kan nunnak ah, Bawipa, nangmah lo ṭihzah bik dingah ka nun in ser aw, tiin ka ziaza tla hi a balmi, a mawi lomi, a ṭha lomi pawl hi nangmah in in khekhuai aw, in thawi aw, in veh aw, in thianfai aw, tiin Pathian ṭihzahnak taktak le ziaza ṭhatnak nei ding hin kanmah rori khal in Pathian hnenah thla kan cam a ṭul. Voi tampi cu kan thlacam dilnak, kan thlacam thupi pawl hi kan zoh a si len, Paul ih thlacam thupi le Pathian in duhsakmi thaw in a dang zet. Kannih cun voi tampi kan focus mi cu, Bawipa, kan cumi hrangah, cumi kan neih theinak dingah, kan lam tluan theinak ding hrangah, Paul ih thlacam pali hitawk kan tarlanmi hi ka zoh rero ih taksa lam hnakin thlarau lam nun khi a focus. Thlarau lam nun kha Paul in thupi zet ah a von ruat ih a pakhatnak ah daite le hnangamte kan um theinak dingah cumi khal cu thlarau lam nun a rak si ringring. A pahnihnak ah Pathian ṭihzah le ziaza ṭhate kan nun theinak dingah cu khal cu thlarau lam nun a rak si lala. Mi pakhat in, zumtu pakhat in thlarau lam nun hi thupi takin a ruat a si ahcun, zumtu cu a taksa a ṭulmi hmuahhmuah cu a dil hman ṭul loin Bawipa Pathian in a pe ding a si. Matthai bung 6 cang 34, 33, khimi a tlunlam kan von zoh a si len. Hi khawvel mi pawl in an buaipimi cu Bawipa Pathian in nan dil hlan ihsin nan ṭulmi a zate in a thei ti kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah khat le khat thla kan camsak awk tak tik khalah lei thluasuah malsawm donnak men, lei dan ih sinpinak men hnakin Pathian ṭihzahnak taktak a neih theinak dingah, ziaza ṭha a neih theinak dingah Bawipa vuak a ṭul le vua aw, thawi a ṭul le thawi aw, rem a ṭul le rem aw ti hi, hihi kan thlacam dilnak ding khal a si. Kannih cu a langte leilung tlun thil hin kan mit in cawter ih, hi pawl kan dilmi hi lungawinak hnangamnak taktak in pe thei ding kan ruat a si lamlam lo. Khawvel thil a nei tam paoh cu an neihmi in a run nei ve lala ih a nehnak ah ṭahnak, mitthli tlaknak le riahsiatnak a thlen ṭheu si. Curuangah Paul cun Pathian ṭihzah in ziaza ṭha thawn kan nun theinak dingah a ti. Cumi cu siangpahrang le a peh ih ramsung hotu upa pawl hrangah thla cam uh. Siangpahrang le ramsung upa pawl tiang in Pathian an theih le Pathian an ṭihzah le Pathian lam an hoi theinak dingah hin zumtu pawl in thlacam ṭuanvo tumpi kan nei si. Anmah direct in siangpahrang tla kan va tong thei lo men ding. Ram hruaitu pawl tla hmaton in an kut kan kai kan bia thei lo men ding. Asinain siangpahrang pawl ih thinlung le uktu pawl ih thinlung hmuahhmuah tiva luannak vek ih Thufim bu 21 ah sang ka thei ka theih sual lo le duhduhnak ih her theitu Pathian hnenah khan ih Pathian ṭihzahnak an neih le ziaza ṭha an neih theinak dingah thlacam ding hi kan ṭuanvo si. Cu lawng hman si loin tu a pathumnak hi Paul ih thlacam a dilmi hi ropi tak a si. Hihi kan thlacamnak ah a dai kan daithlan lo dingmi si. Tuisun ni ah hin kan daithlan deuh pang maw ti hman ih ka ruat. Cumi cu ziang a si ti si len a pathumnak ah, Sakhi Kio ih Bible in lehsakmi ah hin cun a hmaisa ah si loin a neta sawn ah a um ih, cumi cu ziang ha ti seh, mi hmuahhmuah in rundam an co theinak ding kha thlacam si. Kan fale pawl ih thlacam kan dil tikah an tlawng an on theinak dingah, an hran on theinak dingah, aa ca an thiam theinak dingah kan ti. A thupi lo si lo, a thupi tuk. A thupi bikmi cu leilung tlun dan ih mi ropi le mi thluasuak an sinak in Pathian an theih ih rundam fa an si ih Pathian minung ngaingai an si ding ih Pathian a duhsak bikmi si. Pathian ih lungawinak bik khal a si. Ka run siar ding. Cutiin nan tuah le a ṭha. Cule mi hmuahhmuah thutak thei hai sehla, rundammi si hai seh ti a duhtu, in rundamtu Pathian a lungawi ding. Pathian lungawinak hi leilung tlun dan ih kan hlawhtlin le leilung tlun dan ih sui le ngun thil ropi taktak kan tuahnak par a um lo. Amah thawi kan pehzom awk le amah kan theihnak a si. Cuvek cekci in kan u le nau siseh, leilung tlun pumhuap mi hmuahhmuah in rundamnak an co ih an neih theinak ding hi thlacam kan ṭuanvo a si. U le nau hrangah, ka u hrangah, tuisun ni ah ka nau hrangah, ka nu le ka pai hrangah tiin u le nau rundamnak a co hrih lotu pawl hrangah mitthli tla rero in, mitthli le canghnap thaw in Pathian a puantu tui kan san ah hin kan vang zet men ding tin ka ruat si. Cumi hrangah, khami hrangah, Malaysia dinhmun a si le USA kan feh lo ding theinak dingah, asilole kan fate tlawng an kai an thiam theinak dingah thupi tuk ko a si. Cumi pawl hmuahhmuah nan Pathian lungawinak cu ziang kha cu mihlo runsuahnak a si. Mi in Jesuh Khrih thawi pehzom awknak an neihnak a si. Cumi ciah hi Chin Standard Version ah cun cang 4nak ah ziangahtile, oh, sorry. Oh, cang 4nak ah Pathian cun a ti, mi hmuahhmuah rundam ih an um ding le thutak an theih ding a duh. Mi hmuahhmuah rundam ih an um ding hi Pathian ih duhmi a si. Curuangah zumtu maw, zumlotu maw, mi pakhat hrang ih thla kan cam tikah a hleice mi piangthar lo tla hi cu Pathian a ton theinak dingah, siangpahrang in Pathian a ton theinak dingah, hruaitu pawl an pianthar theinak dingah, ka u a pianthar theinak dingah, ka nau a pianthar theinak dingah, kan kawhhran pumhuap hi thlarau lamah Pathian minung ngaingai kan si theinak dingah ti. Cumi cu kan thlacam thupi ding diktak a si. Cun kanmah ih sung lawng a si lo, mi hmuahhmuah a ti Pathian in. Leilung tlun hmuahhmuah dungthluntu pawl khal, Mark bung 15 cang 16 ah siseh, leilung tlun ram kip ah va feh uhla thuthang ṭha va sim uh a ti. Matthai bung 28 cang 19-20 ah cun a dungthluntu va siter uh a ti. Kan zoh a si len Pathian hin mi hmuahhmuah, midum maw, asilole khawn mirang maw, Asian mi kan si maw, kanmah ih sung lawng ti hi, kan sungkua kan pianthar tak ah ti hi Pathian duh tawk lo. Khai a, kan miphun ih kan pianthar tak ah ti lawng a tawk lo. Leilung tlun pumhuap hrangah mi in Pathian an ton theinak dingah, rundamnak an si theinak dingah, hitawkah Paul in a pathumnak ah thlacam thupi a tarlanmi, a dilmi cu ziang ti si len, mi hmuahhmuah in rundam an co theinak ding he thlacamnak si. Tuihsun ni ah a simtu in taimak cu in sim uh si, kan leilung tlun hi a sia tuk thlang si. Tikcu caan tampi hman kan nei nawn lo men ding si. Ziangahtile kan nauhak lai le kan nu le pa san lai ah cutin khatin a um ding timi pawl hi kan mit rori in kan san ah kan rung tong thlang a si. Sualnak a karh kan leilung tlun ah hi bak ih sualnak hi karh bet ding um nawn a si. Hi bak a vung karh vivo cun tawlawng in leilung tlun ah khualak ah kan vah thluh ṭul ding. Beach leilung tlun ih ram nuam deuh pawl ah beach zoh sehla mitmen ngam ding hman si lo. Ka rel duhmi cekci ziang ha ti si le, sualnak khal a vawrtawp kan thleng thlang. Sodom le Gomorrah hi kan hluan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak hi a nai tuk thlang. Curuangah zumtu pawl thlang daithlang hlah uhsi. U le nau pawl in rundamnak an co theinak, khawvel pumpi in kan Bawipa Jesuh Khrih an hmuh theinak dingah taimak suah in thlacam uhsi. Cumi cu a pathumnak Paul in thlacam thupi a dilmi si. A palinak le a neta bik ah cun Chin Standard Version ih ta kha hitawkah ka rung siar ding ih, thutak an theihnak dingah, rundam co le thutak theih timi hi a nai aw zet nain a bang cekci lo. Rundamnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamnak Thuthang Ṭha, misual, ṭhatnak nei lo, mahte fel thei lo, thianghlim thei lo kha Pathian in duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun in pe ih, cuih Fapa neihsun sualnak zianghman a tuah lo, sual nei lo, mi fel famkim cu kanmai hrangah kan aiawh in Calvary Cross parah kan sual aiawh ah Pathian in Cross parah a khengbet ih, Khrih a thihnak le phum ih umnak le a thawhsalnak zarah a zumtu zatin Pathian hmaiah miding, mifel thiamco kan si. Ziangtluk misual, hlawhhlang, miṭha lo, miten um bik khal in kan Bawipa Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu a si, tiin a nunnak in a cohlang a si ahcun rundam fa, Pathian fa sinak a co. Asinain cuih rundam fa, Pathian fa sinak cu thutak theihnak famkim a si lo, a thawk fang a si. Inn kan sak zik ih foundation kan vun lai khi cu foundation um ta lo, inn sak a theih lo cu. Thutak theihnak ding ih a foundation vek a si. Curuangah thutak theih timi cu Pathian thu pumhlum, kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamnak khal a tel, sual thu khal a tel, vancungmi thu khal a tel, Baibal pumpi in zirhmi Pathian thutak, kan Bawipa thawi pehpar aw siseh, minung thawi pehpar aw siseh, leilung tlun pumhuap thawi pehpar aw, hremhmun thu, vanram thu, hi thutak famkim theihnak ih ṭhangso vivo ding hi Pathian ih in duhsakmi a si. Asinain a poi zetmi cu mi hrekkhat cu piantharnak, Jesuh Khrih zumnak hi vanram ticket fangah kan ruat ih nitin kan nunnak ah dungthluntu ah va tuah uh ti kan Bawipa in a dungthluntu pawl thupek ropi a pekmi hi zumtu le tuisun ih Khristian tampi hin kan daithlan a si lo maw tiin ka ruat. Ka thih tikah Pathian hnenah ka thleng ding, Jesuh Khrih ka zum cu kannih Laimi dinhmun tla cun kan ti thluh. Asinain thutak thei dingin Pathian thu zingzoi ngur ngau ih, Pathian hnenah thlaza cam ih cam hmang ih, leilung tlun thil pawl hmuahhmuah duh le hril ding tampi tlansan thluh tahrat ih Pathian lamah pum a pe ih Pathian thu thei ding ih bir ngur ngau in vanlam kawhnak a thluntu tuisan ah kan mal vivo a si. An um lo ka ti lo. Pathian duh taktaktu ram tinah kan Laimi lak khalah kan um, asinain mi tampi cu a hmin men ih Baibal tlawng kai, a hmin men ih pastor ṭuan maw, a hmin men ih evangelist ṭuan, thungaithlak ih mah rori khal thutak theih duhnak, thutak hiarhaunak nei lo. Duhtawk aw mei, thiam le thei ih ruat aw mei, Baibal tlawng buai ṭheh ruang ih duhtawk aw mei mi tampi a um theih si. Curuangah a palinak ah thutak theihnak ah ṭhangso vivo ding ih thlacamsaknak kha hi Paul in thupi zet a ruahmi si. Pathian thu hi a kau in a thuk tuk lawmmam ih, hleice in ka lungawi zet. Kan ṭong in Bible version pali panga lai kan nei. Thungai thlak in Pathian a duhtu ih hrangah zir ding, zoh ding, khaikhin ding kan nei. Mirang ṭong a thiam lo hrang khalah, Mirang ṭong a thiam le a zir thei hrangah study ding, notes a phunphun zoh bet ding kan nei phah. Tuihsun ni ah kan pianthar lawng hi Pathian ih lungawinak a si lo. Khrih hrangah tetti ṭha kan si theinak dingah hin, Khrih dungthluntu ṭha kan si theinak dingah thutak theihnak ah kan ṭhanso duh. Cu thutak theihnak kan ṭhanso cia ahcun si Pathian kan parah a lungawi. Mi hmuahhmuah in thutak kan theih le mi hmuahhmuah in rundamnak kan co Pathian ih lungawinak bik a si. Curuangah Paul cun thutak theihnak hrangah thlacam a dil a si. Kan pumpak hrang cio ah, Bawipa, na daan sungah thudik hmu thei dingah ka mit i vangter hram aw, tiah Saam cangantu in thla a cam vekin Pathian thu thungai thlak ih buaipi ding hi tuihsun ni ah Pathian fale zumtu pawl ih kan ṭuanvo a si. A ngaingai tein ti le ka sim ṭheu ih, mi piangthar zumtu diktak in text dang kan nei lem lo. Bible lawng hi si. Khawvel thu le leilung tlun thu cu cutluk kan thei lo a si hmanah a poi lo. Asinain Pathian thutak rinum zet ih phuangsuaktu le kai ngahtu si dingin thungai thlak in Bible tlawng ih a vong kaitu men si lo, kanmah rori hi Bible ih tlawng ta, Pathian ṭongkam ih tlawng ta, Pathian ṭongkam thungai thlak ih a buaipitu, atcilhtu kan si a ṭul si. A tlangpi thu in bawhlung atcilhtu cun bawhlung thuhla thei deuh tengteng. America ram maw, Australia maw, a Premier League kan ti maw, Champion League kan ti maw, voikhat hman hmaton in players pawl thawn an tong lo nain an rak thei em em. Ziangah maw? An thinlung an pe, an buaipi ih an thei si. Cuvekin politician pawl khal in ram hruainak ah anmah le an atcilhmi zing an thawh in zan ah an ruah reromi thil a si ruangah a tlangpi thu in kannih pastor pawl hnak cun an thiam an thei lo lo. A kha an focus mi an buaipi mi si. Kannih Pathian hnaṭuantu le zumtu diktak pawl vanlam palai ka si ti a fiangtu pawl cun tuihsun ni ah hin ka pianthar ta kha a tawk ti men si. Mi hmuahhmuah in thutak an theih theinak dingah hin thungai thlak in Pathian thu kan zir a ṭul ih, Pathian thu thei dingin Pathian hnenah fimnak kan dil khal a ṭul ih, Bible tlawng kai tla hi a thupi tuk. Kai tengteng ding a si. Asinain kai thei lo hrang khalah thanau ding si cuang lo. Bible tlawng kai sang lo Pathian thu thiam taktak mi turu leilung tlun tampi an um a si. A thupimi sawn cu hi Bible Pathian thu kha bawhlung zoh, bawhlung sit a uatana pa in a atcilh vekin kan atcilh ih Pathian thutak thei dingin kan kau, kan caan kan pe, Pathian Thlarau Thianghlim kan rawn a si ahcun a ngantu Thlarau Thianghlim in in sim thei, in zirh a si. Leilung tlun ih mi ropi pawl, Pathian nasa zet ih a hman pawl khi doctor mithiam hlir an si thluh lo, doctor tampi a hmanmi khal um. Asinain Pathian thu atcilhtu le Pathian thu a duh taktaktu pawl a hmang a si. Cun Paul in thlacam thupi a palinak cun thutak theihnak hrangah thlacam thupi a tarlang a si. Ruah tuihsun ni ah Pathian fale pawl tla thlacam thupi kan tarlanmi le Paul ih thlacam thupi a tarlanmi a von khaikhin uhsi, ziang kan bang. Pakhatnak ah Paul cun daite le hnangamte ih kan um theinak dingah harsatnak tong lo dingin a ti lo. Biahtana kan parah thleng lo dingin a ti lo. Ziangvek biahtana khal rung thleng seh, ziangvek harsatnak khal leilung tlunah rung thleng ko seh, cuvek lakah phili cengceng loin Pathian ah cak zetin dai le hnangamte kan um theinak dingah, remawi te hna kan ṭuan theinak, kan nunkhawm theinak ding hrangah a raulam thu a si. A pahnihnak ah cun ziang si, Pathian ṭihzahnak thawn ziaza ṭha kan neih theinak dingah a va thupi ve aw. Paul rori hman van thuah thum tiang a hong thlengtu mangbangza rori Pathian a hmanmi hman hin Pathian ṭihzahnak thawn aw ziaza ṭha ih kan ṭhan theinak ṭhan ṭul lai, pitlin ṭul lai a thei awk ah hin cun tuihsun ni ah zumtu pawl hin kan va ṭul lawmmam in Pathian ṭihzahnak ah ṭhangso dingin ziaza ṭha kan neih sinsinnak dingah thlaza camsak aw ton. Kanmah khal thlacam, midang hrang khalah thlacam. A pathumnak ah mi in Pathian an hmuh theinak dingah, rundamnak an co theinak dingah Paul hin leilam ih tisa thil hi tel lo rere. A palinak ah thutak theihnak ih ṭhansohnak hrangah. Himi pawl hi tuihsun ni ah a rak thlirtu Pathian fale pawl in kanmah ih nun zumtu si cingin ruat uhsi la. Ziang ruangah si kan nun a ro, ziang ruangah si kan tisa rere, ziang ruangah si leilung tlun thil lawmlawm kan at cil ti si len kan thlacam thupi tarlanmi kan zoh cu kan thinlung kan retnak a rak dik lo tla si men thei. Paul cun a zaten hi thlacam thupi a tarlanmi pali pawl kan zoh si len lei tisa dan a tel lo. Thlarau lam le Pathian thawi pehpar awknak hlir a si. Asinain taksa a ṭulmi zate cu Pathian in ṭuanvo a laksak thotho si. Leilung tlunah Pathian in a rokhawl dingah in ti lo in, leilung tlunah hin nun nuam zet le hnangam zet le leilung tlunah billionaire, millionaire dingah in ko lo. Pathian fale pawl hi van ah milian kan sinak dingah le a vancung member mi tampi an si theinak dingah le in thlahnak san a thutak mikip hnen ih phuansuah ding hi kan ṭuanvo si. Curuangah kannih khal kan thlacam thupi kanmah le kanmah khal zoh aw in, cu ihsin kan thlacam thupi mi hnen ih kan va sim ah siseh, hi Paul ih thlacam thupi a run tarlanmi pawl kan nun ah thupi zet ah ruat in Pathian in caan ṭha in pekmi sungah hin daithlang loin Pathian theihnak ah, a mihlo runsuahnak ah, aw Pathian ṭihzahnak ah, ziaza thleng awknak ah le hnangamte le daite kan um theinak dingah Pathian hi ko leuhleuh a si. Pathian hi a cilh sinsin uh si ti hi Timote kuat khatnak bung 2 cang 1 ihsin cang 4 karlak ihsin ka lo sawm duhmi si. Pathian in a ngaitu nan zaten lo cakter in lo thluasuah cio hram seh.